Helo, Luca dwi, ac roedd ni eisiau rhoi gwybod i chi ein bod ni'n cynllunio pethau cool iawn ar gyfer ein rhaglen Technocamp Summer of STEM. Os ydych chi erioed wedi gwneud un o'n gweithdai, byddwch chi'n gwybod faint o hwyl y gallen nhw fod. Felly haf hwn, ni wedi penderfynu mynd â nhw ar-lein fel y gall unrhyw un ymuno. Gan ddechrau mis Awst, byddwn nhw'n mynd yn fyw am 15 diwrnod ar gyfer unrhyw un rhwng 9 ac 16 mlynedd oed. Mae'n sesiynau yn hollol rhaglen ddim a byddwn nhw'n gwneud rhywbeth gwahanol bob dydd. Ni'n siŵr o fel chi'n mwynhau a bydd llawer o ryngweithio, a phob dydd byddwch chi'n cwrdd ag aelodau newydd o'r tîm Technocamps, fel fi. Felly cewch chi gyfle i weithio gyda gwyddonwyr o bob rhan o Gymru. Mae gen ni bethau gwych wedi'u cynllunio, pob un â ffocws technoleg wrth gwrs, ond does dim angen unrhyw offer drud arnoch chi, dim ond dyfais sydd yn mynediad i'r we, a phethau bob dydd sydd gennych chi yn fwy na thebyg o gwmpas y tŷ. Mae pob diwrnod yn annibynnol, felly does dim rhaid mynychu pob un. Byddwch chi'n gallu dewis o'n dwyslyn, a fydd yn cynnwys pethau fel creu cerddoriaeth, sut i fod yn enillydd, a codau rhyfel. A pan ddewch i'r sesiwn gyntaf, byddwn ni hefyd yn anfon kitio'i STEM am ddim y gallwch chi gweld ar ein gwefan. Bydd unrhyw un sy'n datrys y pod ac yn mynychu am 8 diwrnod neu'n fwy yn cael cyfle i ennill bag nwyddau Technocamps a chael eu cynnwys yn ein raffle i ennill talebau Amazon neu Raspberry Pis. Gallwch ymuno a'ch ffrindiau a cofrestru fel grŵp, felly gallwch herio'ch gilydd a gwneud pethau ychydig yn fwy diddorol. Felly, os ydych chi am ymuno yn y hwyl, y cyfan sy'n rhaid i chi wneud yw dilyn y ddolen i gofrestru. Cofiwch wirio gyda'r rhian yn gyntaf os ydych chi o dan 30 mlynedd oed. Byddwn ni'n wedyn yn anfon yr holl fanylion cofrestru a dolenni ar gyfer safle Technocamp Summer of STEM ar ein gwefan fel y gallwch ymuno yn y hwyl. Felly, peidiwch ag oedi, cofrestrwch heddiw, a ni'n edrych ymlaen at gwrdd â chi gyd.